Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori watukufu, wajamalifu. Ntsosa na salamu ndo nimnikaoni, yaani pvahanu pvalo mwana Islamu. Mwenyezi Mungu yarebushiriye djumwa ya hairi, si Wakomori sontsi, yaani pvahanu pvalo mwana Mkomori. Mwenyezi Mungu yarinike utukufu, yarinike ujamalifu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Wakomori. Tsitsorodja pvanu, rodja ro amba ziri hozawo. Parce que ramba eka mndru katsushinda aziwana ho mhono, mndru aziwane roho, eka mndru katsushinda aziwane roho, mndru aziwane hanyo. Madja ya pvanu, yandjila pvanu leo, tsika udja ndrongoze ndo wanaume no wanawashe wadungo uziniya o wandru. Wandru ndawa? Ndo wanaume wanikwa mapesa, wafanye mndru msafara, watsufanyiya mndru msafara, no watsurande mndru mapesa. Ro walo Komori, ro walo pvondze, wabloqué, watsudjuwa hudjo pvondze, watsudjuwa uredjo omo hawo, hasibabu warinake wandru. O wandru wo mahakama, ndawala e makiliya wanike majuge, e maavocat wawadjailiye ze haki zahawo, watsushinda wawadjailiya zila haki za kibinadamu zahe kiliya. Nola mwanamme yamba ye udjo ufanyia mndru msafara, yaziniye mwanamshe wahe, yaziniye mwana mwanamshe wahe, yaziniye bani hahe, yaziniye mwanahe, yatsumfanyia msafara, no yatsumdadjeze mapesa. Wandru wa hamada wao, karitsutsaha wadje wahime mwa réseaux sociaux, wadorinika wandru leso. Haina bwidzi yarinake Mkomori hama ndaye, yatrawa, yatso pvondze, yatso ndani, hau yalo ndani sha yatsatsaya, na walawa wendo pvondze, Tanzanie, Bushini, Dar es Salaam, nde zentsi za Afrika. Watrawa, waziniya wandru, watsuwafanyia msafara, no watsuwanike mapesa. Wandru wa hamada wao, wao leo ndo radja pvanu ridje riwarongoze. Wandru wa hamada wao, watsidje pvanu wadonika wandru leso, ba yao mabwidzi, yao makrapili, dja mze Athumani Makoshi na Koko Ambari. Nge bidi mndru udjo kaudja pvanu, yake mtoharifu, kakatsuilwa, kadjarinake bani hahe, kadjarinake mwanamshe wahe, kadjarinake mwana mwanamshe wahe. Weye avocat, karitsundza avocat yadje pvanu yadje yanye mnyanya ba ilo bwidzi. Weye raiya, yende yaziniya bani hahe, yamba ngodjo mfanyia msafara, yatsumfanyia, yarenge mapesa hala, ilo bwidzi. Ketsubidi yadje pvanu, yadje yatowe mnyanya, ba ilo bwidzi, gambe, iyo ndalila rilo pvanu, rulongo udja rorema ka, wanu wedzi. Parce que pvalo pvwa hawudzi, kwa udjo hambishiha. Sha widzi, wo mwanadamu, wamba ngofanyo bani haho msafara, wo mwanamshe waho, wo mwanamshe waho. Watsumfanyo msafara, mrande mapesa he bwe bwidzi la shonga. Sha utsidja uhimi pvanu wamba ngwandzo unike wandru leso, na pvo ngondo wazi. Iyo nde mada rahayivuriza pvanu leo. E mada ya pvili. Kabla nadjandja midji ya ndrwadjina, ngamtsindo nindjiyo omdjini hatru, djidji letru. Ikoni, ngapvo makadre, ngapvo msheshele, wadunga Athumani Azali. E midji piya Athumani handjiya. Halesha Mbwani, aka kadjalesha dju, sha ngulesho Mbwani, yadja yaleshe Mbwani. Sha harumwa e midji Azali yandjiya, omdji kaharengwa, hasheyu na shaulila Ikoni. Hauka bo wana wa Ikoni, msi yapvo mso amwe eshe oboko dju. Mwende mrenge ze vedette, mrenge ze ngalawa, mdja mzibali ya msiswa pvo bishioni, mwende mrenge mbuwu, mdja msimbi, msise Azali Athumani, na Koko Makoshi, mwamba Athumani ye Mwikoni, mwamba Ambari ye Mwikoni, na wonyi nyi pvo mtswa Ikoni, Koko Makoshi na Athumani Mpwashiba kwadjadjoka wa Ikoni. Ye wa Ikoni rimi pvanu ramba, ka Azali harulilio wana. Ambari hari hamusizo wana nayi, hauka kadja wa Musandro, hauka kadjo trende, ya hamse Lukumani, na Fatihu, na Iliamu, ngadja hamuso o wana wa Komori. Wa Ikoni leo, Mdja ngamwambao kamtsina mwenje, kamtsina madji. Zindru la zila raka hwima pvanu rozamba ka ewa Ikoni. Namfahamu ye mvula na woyi. Ewa Ikoni, namfahamu ye mna mndru wa mararu mumtsudje woyi, kamdjaka urishiliya. Leo mdjuwa mwamba ngamwendo mwaone, mwende Sono Djosi, mwende mwaone Djuna Dada, Djuna Dada, woyi Djunaidi, yambuliyeni mwenje wakati kawo. Mkahamba pvala ngamrao le bi, muhundre le djema. Sha bo wa Iko, mre le bi, muhundre le bi. Hauka ndami, namkehidzani bo wa Ikoni. Hauka zindru zila raka hwima pvanu. Rohamba bo wa Ikoni. Mwamba ngarambao nayi. Leo pvo mdjuha. Hauka ngapvo Maisara, ngapvo Djahalani, ngapvo député, ngapvo Benimani. Wawo, wo mabana Djunaidi, hauka ntsina hamba utsi mabana Djunaidi, hauka ngwarendao nayi, dja Djunaidi pvo yarendao nayi. Sha, wontsi piya wavure ze mfiya, watro mbani, kwatsonda walila, eze mbi wazo wakati kawo, wanu ndo wambaliliya ne le bali linu mwasa Ikoni, bo wa Ikoni. Leo mdjuha bo wa Ikoni, mwamba ngamdaiyo kamtsina mwenje, kamtsina madji, ka ndami, bo Anzali, utsi wanike madji, utsi wanike mwenje. Ba zindru zila raka udjwamba ka hiyene, iyo mbedume yandzo shenda na mbedume yandzo shenda, itso shinda iswafiriwa, yoyo uwa mndru nayi. Bo wa Ikoni, rika uzamba pvanu kamdjaka urishiliya. Ehe, leo tsizo, Anzali mwende mrenge o mhunku. Msise Anzali opvo bishioni, na ono wana zidjomba wahe. Mdja mumremele kotsi wa Ikoni, bo mashababi ya Ikoni nanyi makadri wa Ikoni. Ila mi tsi nde nendo bo Iko dju nenda narenge ngalawa nadja nasiswa bishioni. Sha ndanyi bo wana wa Ikoni. Leo, mdjuha mdjuse mdrume hatru, mdjomba hatru Shawali mwambe yende yende yaone woyi Djunaidi wa Sono Djosi. Ya ila lele rudongo wa baka karitsina wandru waume wanaume hatru kwadjatimu ankili. Hauka ntsuona ye ndrongo ya Djahalani, wala Adolphe wonda himiliye Djunaidi yamwambe kana uritino mwenje. Hauka ntsina udja pvanu nililiye michi ya wandru ngamtsoshele ndjililiye. Apvo nge bo wa Ikoni, eze djuwa nimwambele yaone. E mavuna mwaka uyatsaha, tsayo. Na ndapvo mwarenga Athumani Mpwashiba, mwamhwaliya Ikoni, ramba yenye, shinu inyama mongoni mwa ezi nyama, sha muhimu pvanu amba kana, ngapvo yaka urongowa, amba kana, hari ye irorovu, hauka mi tsi nde shirorovu, hauka mi ndjazalwa ni zirorovu. Si wandru wa Ikoni rilo pvanu, karidjazalwa ni zirorovu, hauka si isi, eka ridhubu barini, si ulowa ye ndjema, sha sisi karilewe, si karilowo ye mbi. Sha nyi mwarenge ze ngalawa, mwaka usisa mwende mwavurize, mvurize ye mbedume yantso shende itso swafiriwa, ne mdrumshe mswa shende, mtso swafiriwa, leo wa Ikoni, ndja ngamzionao. Nda ila raka hamba ka, ewa Ikoni. Anzali we imu mhambu, mtsidiwaze, ka e mwananya mswahafu, kurwasa bo wa Ikoni. Rihimi pvanu ramba Anzali hahudi. Anzali ye katili. Hadja hundre mdrumshe halingana naye, halingana na mdrumshe makoshi. Sha, wamba, ambari. Amdjotsaha mdru hudjo. Yahubaliliye koshi tsa linu nalihula. Bo Ambari. Udje utiye. Ne lineti yinu bo Ambari. Ukaze urende wa Ikoni kufuru ndro. Yanu ngamdjotsaha mdru. Udjo nimnike bo Ambari makoshi yanu yahubaliliye. Ba yanu ngadjo uka solide, uhime utsimbiye wa Ikoni kufuru rahana pvo watsimbiyawo, watsowona madji, watsowona mwenje. Ba zindru zila rakamba pvanu, mwamba pvala ngarideyawo. Tsanu ngamyatro pvanu bo Ambari, eka tsono mdru udjo, ngamdjo mnikayo yahubaliliye, udjo utiye, ukene nvuu, use Ikoni. Tsena eka bo Ikoni Azali na Ambari wadja, mtsiwasise opvo bishioni, na muwasise okobeya. Na mdru tso wabala, leo mtso solution, na mtso wabala mwende mwawavurize, opvo kobeya. Yapvo ndapvo mdjo nda mwawasise bo wa Ikoni leo. Hauka zinda zila rakahamba, mwamba pvala ngarideyao. Ngamwamba pvala ngarisidjino mdji. Mwende hata mwamba ngamwandzo mwende mwarilapve. Eka mrilapva. Ba leo mdja ngamwono mwiso. Apvo nge makoshi yanu. Boko kwamba riyanu tsi ya hulu. Uniquement pour toi. Udje uyapvambe. Uredjeyi Ikoni boko ko makoshi. Wende wo warariye wa Ikoni watsimbiye kufuru. Rahana zizo watsimbiyawo. Hauka wastahiki. Hauka nyi mwauliliwo wana hanyu. Owasaya walo handicapés, wasaya walo zirewe. Mwamba pvala mfanyiwa ndjema. Ayi. Mwamba pvala Azali, ye mwema. Naam. Elewo, mhundre kado ya mstahikini. Ne makoshi yanu bo wa Ikoni tsi ya ulili habari yadje yapvambe yaredjeyi Ikoni. Athumani mpwa shiba, ye shiba shahe tsi shitro firigo ngamdjo tsanganya ne makoshi yanu wa Ikoni ndjeni mnikeni. Mwanike wapvambe wadjo mtsimbiyeni kufuru rahana izo ya mtsimbiyani bo wa Ikoni. Hauka mdjirende. Sha ngami fière. Hauka ngapvo watoto wa Ikoni walo ma fierté. Hauka tsiono motro mi Ikoni haini pvala ba mi ngameyo. Tsimeye tsiwaha. Ka ngapvo waimeyao wapvwa 10 000 na 5 000, tsimeye tsiwaha. Eka mndru nguombo bo wana wa Komori, mndru naombe yazalwa ni mdzadze na mbaba, yamtrie likoli, yamsomese. Yadje yafanye hazi, yangalie mdzadze hahe na mbaba hahe. Sha tsende hame na bani hahe, wakati ka bani hahe ola, mdzadze makoshi ye bana mdzadze hahe. Hau idjo kiri ka mdzadze hahe, yena valeur rahana mdzadze makoshi. Sha hadja imi pvanu, ngudjifahari ka nguwaho, ndanyi pia watoto wa Ikomori. Sha ngamwombo wabaki, Mnyezi Mngu nawanike mwiso mwema wasome, wadje undre manufaa, waleza ufahari, mndru yahimi yadjifahari. Naam. Tsiziya yapvo. Ngamdjuwe mada ya Kiki. Ne mada ya Abudu Swefu. Hauka nga mwanamme akarongowa pvanu hamba kana Abudu Swefu, ye mndru mdru hazi mwendza ankili. Abudu Swefu ye kana ankili. Hakadjela Abudu Swefu yena ankili. Bo wa Mbadjini. Hauka eka Mbadjini mdzima, mwanamme Mbadjini harongowa pvala harongolwe Mbadjini. Hauka karongowa amba Abudu Swefu yena ankili. Ngamwandzo udjo unambiye ankili ya Abudu Swefu. Hauka ankili ya Abudu Swefu, Azali hamrumia handani. Hamnoso bibiro handani. Abudu Swefu kadjarapvihe bibiro ila. Abudu Swefu Azali hamnoso ya pvili. Kadjairapviha. Enkado ya raru ndayi, juzi hende Daubini, ndo handuza nyama Bushini, hende hakantsi hamba ngutsaho négociation. Hapvo Abudu Swefu, kadjatimu dhwamana mwendza ankili. Hau nyinyi, mwamba Abudu Swefu yena ankili. Namdje mnambiye, ye beto ya itiya Imbadjini. Ye mwendza ankili, Azali Athumani. Hauka wo nde yamrumia, yamrumia ni bo wa Mbadjini rahana si bo wa Ikoni. Hauka Abudu Swefu yetsi mndru hauka Azali, ye nde hamrumiye. Na Azali hamrumia, ngumrumiyo, ngudjo mrumia. Eka leo Mwinyi Baraka hendo ha Athumani, sho wakati Mwinyi Baraka kahendo ha Athumani makoshi, wandru wadjuwa wakati yakahenda. Hafilmewa, wandru wawono. Sha Abudu Swefu, yanoswe bibiro handani ni Athumani, yadja yanoswe bibiro nkado ya pvili, ye siku yakahenda, wandru kwadjadjuwa kahende, wakati yakauroha, wandru kwadjadjuwa wakati yaroha. O wakati yahadja, hadja amba zila yatsuhamba nena Athumani mpwashiba. Abudu Swefu, kadjadjo dja pvanu, ridje ripveshele marahaba hakamba hendo ha Athumani. Kaka pvatsi ya hendo ha Athumani, yaribelea mavuna. Itso tsi madjitso, na malamafu, na twabiya mbi, pvo ulo wona twabiya mbi. Haka Abudu Swefu hende, Azali nda mremelo popo dufidju. Abudu Swefu hende hadisi nde na Azali, sha harikandza atowe ma prisonniers. Hauka Razidja na Désiré, mwana mmahangu, o Magobani, leo tsi ndo handani tsi ndo wa nkado pvili. Sha iho ndo dauni haho, wenda ora usuku ratasi radjiyo. Wala wao wafungwa, sha karitsudjuwa ye wafungwadje, warohadje. Kiki ya Abdou Soefo kadjadjo shinda yafungwe Kiki. Hauka ye maarifa ya Abdou Soefo tsi nde maarifa ya Kiki. Hauka Abdou Soefo haka mna mpambe wa Azali. Ende haka mbaba ulo, yaka ulo zo wakati Azali. Abdou Soefo haro waka umwishiya. Hakadja hando, hakadja bwe la kazwa pvahanu la ukaziwa litso udjuha, paka liremwa marito. Abdou Soefo 2019, ze voti zinu zidja zikaziwa. 2024, za 2024. Abdou Soefo, wa Mbadjini ndo warenge marito, waremele bwe la kobontsa, ukaya tsoka bwe, akobontsa kwa kapvatsi mndru akahumdjuha hatima. Wa Mbadjini wende warenge lebwe, wende warenge marito, wareme Abdou Soefo, Abdou Soefo alamwa. Sha bwe alamwa, sha wa Mbadjini kwadja mdunga. Hauka mana wa Mbadjini watsu mdunga wakati yaka mbaba ulo zo wakati wa Azali. Wa Mbadjini kwadja ona ndrongowo. Abengele wa Mbadjini kwadja djo mdunga. Ka Abdou Soefo ndo Azali, kadjafanya madzi. Djeli Abdou Soefo ndo Azali, haritolea Sambi. Haritolea Salami. Haritolea Archimède. Wonde radjodjoka kweli hende, o Azali, hende harongoza Azali mpwashiba, Azali haritoleyawo. Wao nde radjo kubali. Sha wao, karidjadjo pvanu ridje rishukuriya, ridje rishukuriye ze mbeza ntsoshe nda za serse, bahari ya twara zidja. Na Désiré. Ewa warende, ewa wafungwa za dari, ewa rende, ewa rende wafungwa, waka ufungwa. Ewa rende, ko ngaolo yapvo, warendo nayi, wauwao, wafa, wauwao, warohitswa, wadziha wandru ne madzi, wao ndo waka ulazimu wa kumlwa. Sheka Razida na Désiré wafungwa, ewa wafungwa za dari, watolwa za dari. Apvo nge Abdou Soefo, yeka na nkili. Tsena ngamwozo yemwo, ka yeka na nkili. Ba djeli na nkili, we Azali ya mrumiya manda ya handani, hadjo kawana harenge manda ya pvili. She mana Abdou Soefo yatsushinda yarenge manda ya pvili, ndapvo ka yeka na nkili. Hauka pvalo pvandru wazi, wa pvandru maduwazi, malaba. Djapvo kana, pvo ha madjeni, malaba. She Komori yahatru inu, karidjana opposition, leo anabakana, leo ma opposition wa Komori, ilazimu wontsi piya wadjuwa neswa bibiro. Eza iwa tino le divayi, Msaidiye yalinwao, shapu malibru. Watsike mabido ya ufuruha madji dja belu. Wala watsike djwayi, dja mada djwayi, okwamba nila washili, ya pasuha obure. No wadjuwa nesu wadziwa. Ba mfikira hama tsi zamba pvanu, ye suku wakauzalwa wadzadze hawo, kwadja hamwe mabele ya wadzadze hawo, nde mana walo madrohe, walo malaba. Hauka Azali wayi kadja hamwe le bele la mdzadze hahe, sha hanywa bele la haramu. Yinde mana Azali na Bari, walo wana haramu, warisimbia kufuru za shiharamu. Sha nde mana romba ukana, wanu walo pvanu, na ritahedziwa, tsi la mbe. Dziwa la sungurwa, riwanike wanwe, sha tsi la mbe. Ba pvwe karitsaha dziwa la mbe, riwanika wano, watsokondjo ka mada wano na mbe wantsu washenda wa serse, wakauhe waritsimbie kufuru. She le dziwa lidjoka utsaha riwanike, dziwa la sungurwa. Ilo le lazimu ritsahe rinike ma politiciens wa Komori walinwe. Hauka wanu walona onathu wani mpwashiba, wanu wanwe la mbe. Ne la mbe ilo lo kalitsina dalawo. Ele dalawo ndo, ndo tsohundra wandru, wadje wawauwe wafe, hauwa warenge wawatre magobani. Apvo nge leo inu Abdou Soefo, eka ngapvo wandru wadjo pvanu baina nkili mndru mdruwazi, eka nkili yahe, apvo nge irumie Mbadjini. No kadja irimiwe Mbadjini. Hauka djeli akarumwe Mbadjini. Bwa Mbadji, kamdjadjo enda mwaime pvala, mbeshele Azali marahaba, bahari ya mtrinani mpidi ya pare, na hawa mruri ano wana hanyu. Na mi ngamwambioni bwa Mbadjini. Na mdje kamdjo ushinda, mdje mwende mwapvwe ila yatilwa Ikoni mrenge bwa Mbadjini mtsanganyane ya hanyu. Mwambe Azali yendro. Basi isi, Anzali ye pare yahe bo Mbadjini mwahe Mamdaila wa Anzali ka Anzali hamtrinani pare bo Mbadji. Gazon na Lanrifu. Ngaruwaona una Valérie rahana pare bo Mbadjini. Hauka wa Mbadjini muhimbi yapvo, ngamdeyao wana mabani hanyu, ngamdjipva usheo bo Mbadjini. Danyi mwaulilwa Feswali. Mwaulilwe, mwadja mwavurizwa maiti ndraru bo Mbadjini. Mwaka ho mwandzo, mvurizwa za saya tsena, naye djo vurizwa nde za hanyu nyinyi mwahima pvo mwambao. Bahi bo Mbadji namdje mwende mwarenge pare ya Ikoni mtsanganye ne ya hanyu, ye mhuliliwo wana hanyu pvo ilo izo ndizo mwakantsi mwambeleyao. Haka mfanya bundjiliyo, hari wala nde mashababi wa Mbadjini, mwamba bwandza ntso urililiwo wana hatru, urangamize mashababi, no uritiniye pare. Bo Mbadji. Wa Mbadjini, karitsina sinanyi, si wa Ikoni. Hauka pare, iyo tsi mdjumwa Gazon na Lanrifu no wana hatru bo Mbadjini. Lanrifu na Gazon na Muslimu na Aimani, na Salimu, na Bapale. Wawo, wana wahe Komori, tsi ndo wahanyu bo Mbadjini, hauka bo Mbadji, mwambo wahanyu na wafe le mtino wa pare. Handanyi mwahibu, mdje muhime mwambe djuwa mbi. Bahari mtino wa pare siso apine, ngamwambo pvala Anzali hamrende nindro. We adja ulilwa na hanyu. Pvangu nyi wanaume wa Mbadjini. Mwahima pvo mdjifeve hiyo. Mdjitweze nguo. Hasibabu ipande ya pare. Mwadiwazo wananyanyi. Karitsina sinanyi bo Mbadjini. Bahi bo Mbadji, na ima mwaka urongowa, mwamba pare ye bora, na mtsahe bulldozer, mwende mwatsahe bidon, bidon liforo hao la belu, ende apvo ya Ikoni yadja mkazizeni bo Mbadjini. Sha, badje kapvo ya Ikoni hadja mkazizani yo kena utoshe Mbadjini pia, mdje muhime msaidiye Anzali, bahi bo Mbadji. Na mi amdjo kama udo Anzali ngudi aleshe mbwani, nyi wa Mbadjini ngamdjo enda wendji. Hauka karino andza rangaliya harumwa ya mahamene bambao. Bo Mbadjini nyi nde msisa entsi inu kasiri. Hauka eka wandru ngwadjuwa wapvaize ni harumwa ndanyi nyi nde mlo wendji bo Mbadjini mko utrende. Hauka ngaramula nao. Apvenge bo Mbadji. Ngamwima pvo ngamshemezao. Ngamdeyao wandru wasisa eze pine, hamwe mbidi ya pare ya hanyu bo Mbadjini. Mndru yekanizo yatsimbeni niziyo, na mtrineni pare, na mtrineni mbidi ya pare, ne mhalele dingo wana hanyu watoleze roho na tsi ndasi. Bo Mbadji. Djanga muhambiyo mi mdrumshe mbamba unapvo hamwe le djidji la Ikoni. Mi na dandzi, tsena ngamliro ngamdjolira bo Mbadjini. Hauka Gazon, na Larifu, wala ngwaona Valérie. Wanaume wa Mbadjini bandhu la hanyu. Hauka ntsina hamba ne Mbadjini pia. Wala ntsina hamba ne wandru wa Mbadjini pia. Nyi bandhu la Mbadjini mwahima mwambe pare yo bora, basi ngamwandzo nimwambiyeni mi mdrumshe bwana mshe wa hanyu. Gazon na Valérie rahana pare. Larifu yo na Valérie rahana pare bo wandru wami wa Mbadjini bandhu la hanyu, mwalesha mbwani mwahima pvo msaidiye Anzali. Na mdje nyi bandhu la hanyu nyi mashababi mwakantsi mwaka udjitsundjiya, mwende mwapvo ya Ikoni mdje mkaze. Basi isi, pare yo kana Valérie rahana wana hatru, bo Mbadjini. Wana hatru wana Valérie rahana pare. Apvenge tsika udja pvanu ndrongowe. Nyinyi. Mimi mi tsi Kiki, sha msubuti nambe Kiki, ye mwanamme. Kiki ye watwaniya, hauka nyi watre candidature, Kiki haretwa rangu juzi. Babu niswe. Karidjaka hulinda uwalale hondo ha Sumani Mpwashiba. Rika hulinda, pvo Kiki yarengwa hondo Magobani na Mwinyi Baraka. Na Salimu na Buruhani, iyo nde kimdrumme. Haka mwono juze gouverneur wa hatru mwa Ikoni wana mma hatru, uyaretewa, wa Ikoni pia ridjuha no wa Ikoni wadjuha. Wala tsi mabani hanyu, wala wananyasho hanyu, wala wana hanyu. Ni mwatre candidature ya juzi ya mwamba ngamwendo mwatsahe ze voti. Bahi bo Abudu Swefu wonde trende nuhugabila ukando watrende uhima upvanu, wandru hunika valeur. Non. Si vraiment we mbaba. Ha, bwa hwena nkili udjo kaonde ho garakiki yo magobani. Sha ngoriyo utsodjo djusulwa dossier, naye ngodjo djusulwa dossier. Bahi ka nyinyi kweli nyi madhwamana, na mwende mwangare Kiki. Kiki Abudu Swefu kadjadjo shinda yamfunge. Hauka djela Abudu Swefu nde yakaretewa yafungwa. Abudu Swefu adjoka pvasa ini ntsu amba mera wambe sa adjoka pvanu be sa halala. Wale ze conditions Kiki yazirenga, djela Abudu Swefu nde yakanikiwazo, Abudu Swefu adjo nambiwe yarohe, pvwatsina kawa hateze nkabwa pva inkantu. Mi tsi Kiki. Sha mi tsi andiwa Kiki. Eka Kiki harende naye ngodjo hukumlwa ye sho bangweni kiyama. Sha ntsina hukumlwa na mi naye. Sha ngamumwambiyoni ka nyinyi ma candidature mwateze candidat. Eka kweli nyi wandrume na mdunge Kiki. Mwende mwangare Kiki ho magobani. Hauka ngapvo yakaurongwa pvanu, ba Abudu Swefu hende hanu, Asumani Mpwashiba hadjafungua. Hata juzi Mwinyi Baraka yahenda, hatsohenda hamba hafungua wasa tsena. Iyo tsi nde besoin rilo nayo. Ngasina besoin yo udjo henda yatowe Sambi, yatowe Salami, yatowe Yasmed. Wao ndo radjuwa kana wafungwa yatowe Mhadji Swali Swali. Nde mabani pia ma politiciens, watsu mabani Azali Athumani. Sha yeni enda una Athumani Mpwashiba, ngutsonda hambe zahe. Sha katsamba zahe wananyao. Juzi mwahenda. Kwadjafikiana. Hauka djeli pvwa kantso wane. Abudu Swefu adjoka hamba. No kadjamba ka pvanu tsi hadisi na mi naye. Sho wakati kahenda kadja hadisi nena mndru hatsonda yeshe. Welo ngutapvwele kumyula he. Apvo nga Abudu Swefu kana udja pvanu wanatamba yena nkili. Eka na nkili. Badja ile na nkili. Pvia ruma mandanda nini apvili nena Azali. Hadjoka shindi Azali. Wole namna mndru mwendza nkili. Sha Azali hamrenge, hamrumiya ngumrumiyo. Hapvo nge nyinyi ma candidats, nanyi ma opposition, nanyi mbeza ntswa shenda za CRC. Nyontsi pia msidjini ntsi hatru. Mwenyezi Mungu pia ngutsodjo msidjinini. Hauka nyi nde bwani sa pvanu. Hauka kamdjazalwa na shahada, ngamdjo kamna ufa ha shahada. Hauka nyontsi pia mrende nayi. Sha rika hamba ridja rihimisa manif rangu 2019. Riyandisa. Sha rika hamba pvale manif yandiswa Marseille, pvala rika hamba ngasina wandru waume ma honnête, ma fierté. Leo wadja wahimi ngwandzo waredjeze ngwana. Badi ke ngwana inu kamna ushinda mwiredjeze bo Appel de Marseille. Hauka nyi nde mwaimenya. Nyi nde mwaisidjini, mredjeza wandru pia dingoni, apvo nge kamdru akantsi, mndru nasopare na yeshe, hauka djeli mka ma solidaire, mka ma honnête, mka ma fier, bahi ngwana hatru nindjo ke kaza pvahanu. Surtout na mwambo nde Appel ya Marseille, sha mdja mdjungu wa mbili mbili, hasibabu robo mbili. Mmenye bwana inu. Hauka nyi pvanu pvwalo riali, pvani pvanu pvwalo riali mngazidja ndjia, pvala mbwana isaifu. Bahi leo kamna udjo mdje mwima be kana ngampara wandru. Kamna upara wandru, hauka wandru wasa warirambuwa. Hauka djeli mka ma watwaniya, wakati radubo parenu karidja karamba na ndrabo, haweni mndru kadjadja amba aba mwandzo akene shefu, he? Yo shefu hanyu, ni mndru akandza akane shefu, rudula ndaho, urudilwa mwezi tandani hanyu. Apvo nge kodjo dja pvaha mwambe ngampara wandru. Vous avez raté. Tsena mraté, surtout nde Appel de Marseille. Iraté. Hauka djeli mka ma watwaniya. Wandru wame mwaka mwatrende bwana inu, ridjo karikaza pvahanu. Sha mbala unafiki na mbatso. Leo ngamwandzo muhime mpare wandru. Ndopvo djo mpare, ndopvo djo hudja. Kwandru pia wasa mrambuwani. Kadjinyi pvanu mwarihantsi pvanu, nde mwarihantsi mwadja mrisidjiniyo. Leo kapvatsi uka mrapare mndru hauka djeli mkaudjuwa. Kaundo mwando kamdjadjo hadisa nayi. Hauka randisa ndo mdja mhisa nayi. Sha mi ndjaka pvo. Hauka mi tsende na kamwe, ndjaka na mapesa, ndjaka udjuwa sha kaundje, ndjaka udjuwa sha kaurumilwa. Hapvo ngami fier. Hauka mbalu pvwalo mapesa, yala yo fedhehi mndru, yo usidjini mndru. Amtsu amba ngamwandzo mwaone bwana, msisi Athumani Mpwashiba, mhundru 20 000 euros mzita shonga, eba apvo esa mwadjo ka mhundru mendji rana we Athumani Mpwashiba arengao, emdjo amba, au mdjo fanya. Ndanyi wandru mwandzo mdjirendeshe fa hindru tsitso sha hanyu, sha hindru sha Wakomori. Haka mndru kana shahahe. Hau sha mbaba, sha mdzadze, hadjirendeshe fu. Sha ndanyi mwazalwa ha madzi na kodjo. Mwandzo mdjuhe mdjirende ka nganyi ndo nganyi nafasi na si ngarambula nao. Halafu leo mdje mtsahe bwana inu shonga, leo ni mdje mdeme ngaripara wandru. Juzi ya shemedji haretewa kapvatsi mndru yakapvala, ne famiyi yahe. Juzi Kiki akapvala hata mdrumshe wa Kiki, kadja hima. Na mi ngambehe message ni mdrumshe wa Kiki. Mdrumshe wa Kiki hima ufanye conférence. Nyi wandru washe wa Ngazidja, Makomoriye, mwalola ne manowedzi wanu, ne makatili wanu, rangu walo mbeza ntsu washenda, rangu walo ma opposition. Na mndru hima arenge mndru maharengwa, mndru na hime bo mdrumshe Mkomori yaonese. Sha wandru washe wa ima vwa ima delenka wanu, okuwa wanu. Kukwatsuta wandru waume, she shwandza wa mapesa. Apvo nge, mdrumshe Mkomori. Ngebidi yo kabla mdrumme waho ngundjo harumwa ye mafia de siasa ya Komori, ngebidi mndru yaidhini mdrumme wahe. Hauka ye ma opposition. Na wanu wana mbe wantsu washenda wafulwa mbe wanu, wandru warikaza pvahanu. Amziyo pvanu, nirongowe juzi tsono conférence yakaufanywa Paris. Tsiwone mndru yakaurenge kalima shukuru ya handani, motro amba ushaheri, Ikoni. Nyi wa mazuki wangu, nyi wandru wa mahangu, nyi wadjomba hangu mwakaurongozwa ni ashaheri. Ndjadja pvanu nimdharau nini, sha ngamwandzo nimwambie nyi shaheri, ola kadjadjo shinda himisi hata na mwana wa 2 ans Ikoni yamrongoze. Sha ngamdjipvo ye valeur hanyu bo wandru waume bo wandru washe. Msubutu mwende mwakentsi shaheri yado mrongoza, e shaheri ndo. Wandru washe wa Komori ngamtsongo djipvasha, ngamtsongo ona mndru hapva nkando, hapva kote, hata nkabwa, mwambe pvala ula mndru mme, hau mwambe ula mndru. Msubutu mwende mwa kweli mpvaye mkentsi, shaheri yado mrongozanyi. Epvanu shaheri wa, bo shahe. Epvanu shaheri wa indo. Bo Wakomo. Tsimdharauni nyi wandru mwakapvala juzi pia mwakaurongozwa ni shaheri. Tsina udja nimnike ni mastehi, parce que djeli mkamnikwa mastehi, djeli mkamhundru mndru cadre. Hau mndru notabilité wa sheo, hadja mrongozani, nde nadjo mnikani sheo. Sha tsi shaheri. Bo Wakomo. Epvalu mmono juzi shaheri yakaurongozwa wanadamu wala. Epvalu mwanadamu ngotsopvaya udjistahiki, udjirende kao mdrumshe, udjirende kao mdrumme, wende wahundre motro ya upvweshe mwandziani. Bo Wakomo. Epvanu shaheri wa idi adjo dja kentsi yamrongozani bo Wakomori. Amumlapviyo nyi mi mwana Mwikoni. Shaheri wala kadjadjo subutu yahimise wandru wayili tengoni yawarongoze bo Wakomori. Bahi juzi naona. Mwahantsiwa ni shaheri pvala mwakaurongoziwa, mtsuwani sonja marapviha. Kambe pvanu shaheri wa indo, epvalu nyi wandru mwakatsi pvala mwakaurongozwa ni shaheri, epvalu kamtsudjuwa shaheri. Oko ngamdjuka ngapvo wandru waka watukufu pvala. Ye. Badi koli ye Komori nunge djendawo. Nanda pvo koli nuwane wandru madzadze wakentsi usoni mwa shaheri, wakentsi djangwa ishiliya ushaheri. Mtrumwa mngwe badi baya mwindji. Ndjakamba pvalele bale ndi hata liwaswili hunu Farantsa. Shaheri wola kadjadjo subutu yahimise dani ya Ikoni hamwa tengo ya mrongozi. Sha nyi wadjeni, mtsohumdjuwa, shaheri ngodjo djadja mweti na yado mrapvishiyane omwa chocho. Shaheri. Tabu wakati wandru madzadze no wandru wadjomba no wanaume wakentsi waishiliya ushaheri. Badi baya mwindji. Mtrumwa mngwe. Ala mtara. Welo arola shaheri. Ipvalo mrende bo Wakomori. Kamwese ika mkantsi ngamrongozwao, mndru afikiri mwatsahe mndru yadja kantsi yamrongoza wanyi. Tsimwambia shaheri wola. Kadjadjo subutu yahime. Yambe ngurongozo wandru wararu wa Ikoni. Wanashe wahe kodjo mama bani hahe. Na bo shaheri. Kakodjo manu undjibu, djwena mna udjoka udja undjibu. Ba, ngamhudjuo ndro. Ata ntsudjuwa tsena. Bo shaheri. Akwa uka udja manga, madi mwandje ndi ahupvahisa. Bo shaheri. Udja juzi uka upasha wende Komori, wende ufanya makampanyi ya swani mpwashi ba mdjomba waho, ufanya nksida. Ye mana wafanya nksida watsukantsi Komori waswanya ini, sha wende mbio udja hunu, na unga hunu. Ngotwamba Azali ngurumondro, Azali ngurumondro, ye mana uka udjaza uhindri. Haka ngapvo mwaparo irongo wa yamtukiya, usubutu wamba gazo, e ndo pvo udjo gazo, ndo pvo udjo gazo, e ndo pvo udjo bo shaheri Ikoni. Gazo. Gazo ndo utsodjulwa. Gazo. Ye mndru waona hata hafa, hata pvuya hafa ritsongoka pvanu ritsongo humshemeleya. Bahi, ngarambulanao, tsena tsiono haya, owandru wazade wakapvala, ngamonao, ngamsinywe mbuwa, tsena ngamwisinyo, tsiono haya nyi wandru wazade mwakantsi pvala na nyi wanaume, mwakaurongozwa ni shaheri. Hairuhu farana wona haya. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eka tsena mwendo tseze ledji, ngamtsaho swamaha. Ka tsena mwendo tseze, tsirongoa mo, kedja mdjipviyani, ngamtsaho swamaha. Ba mi mdzadze mkomori, mdzadze mwendza imani, mdzadze mwendza subira. Sha heze baraka za Mungu ne mitrume. Ne djumwa ya leo, Mwenyezi Mungu ngudjo hurinike she kibala. He Mwenyezi Mungu afurahim. Urendese ze mbeza ntswa shenda zinu zilalo pvontsi. Raeleve djadja. Ntsileleve sisi raeleve. He Mwenyezi Mungu afurahim. Uritole eze wana mfulwa mbe wa ntswa shenda wanu. Uri udjo ribalile udjo kana heri harumwa entsi hatru. Mwenyezi Mungu yatowe wanafiki. Yatowe madhwalimu. Yatowe mafisidifu hamwe ntsi hatru. Ye Mwenyezi Mungu afurahim. Ridja rume ba onde mwendza hamdi. Ye Mwenyezi Mungu afurahim. Ridja rume ba onde mwendza hikima. Onde mwendza kibala. Ye Mwenyezi Mungu afurahim ne djumwa leo. Mwenyezi Mungu uritole madhwalimu wanu, uheze ntsi yahatru heze dju. Nanyi wakomori ngamwambo msomo, kamdjasoma. Hauka, ni mafudjari, mayahudi, mafisidifu, madhwalimu, kamdjaparo ona ntsi itsona collège, kamdjaparo ona ntsi itsona lycée. Badi ye ntsi yahatru. Rendo ratsahe mwaha, pvwatru école publique. Na pvwe mafudjari, ze mbeza ntswa shenda, rwandzo warume, rwarumao, rwandzo wadjo warume. Pia msoma mwe lycée Said Mohamed Cheikh. Na mnambiye nyi maona zidjomba, mwambwa msomo, ngamwamba nyi wastaarabu, ndayipvi. Ndayipvi entsi itsona collège, itsona lycée, bo wakomori. Na mnambiye ele bara litsona li collège, litsona lycée, nde ntsi yahatru. Nde shisiwa sha Komori. Parce que mana izo endi, karitsina madhwamana ngasina mayahudi, wa rangu juzi, hata djana, hata leo, hata wendao mbio wandzo wadje warenge. Pia nyi mayahudi. Hauka msomesiwa no wakaya pvo. Mdja mkauha. Bo mayahudi. Madhwalimu. Mafisidifu. Mredjeza ye ntsoma yahatru dingoni. Sha Mwenyezi Mungu, Subhanahu wa Ta'ala. Rikantsi pvanu ngarombo Mungu, Mwenyezi Mungu yaridipviliya kwa onde mwendza hamdu, onde mwendza hikima. Hauka si ramini Mwenyezi Mungu. Wende mwenye udjo ridjibula na inga mtsezao. Sho wakati mdjoka urema bo wakomori. Nyi wandru mwaendesa entsi djana, mwaruma djana, nanyi mwaruma, nanyi mwandzo mdje mwende, nanyi mlio pvanu apvaha. Kanyontsi pia ranyi opposition. Ranyi wana mbe wa ntswa shenda. Pia mrende ha madhwalimu wa hentsi. Hauka koya hadja, ya hantsi tarehi ndjema pvanu. Sha pia mhantsi tarehi mbi. Sha isuku pvwadjo udja djaula haki. Ranyi mwakaya. Ranyi mlio ngaridjo humuzisani. E Komori mwifanya. Na mrambiye eze image mwazihantsi harumwa entsi yahatru. Ngaridjo muzisani maudu. Nanyi ndo wana razando wadjo dja mumizise, wadjo muziseni. Entsi yahatru ya rangu 48 hata idje undra apvaha. Hauka ranyi mwandzo mwende. Ranyi mlio pia msidjine ntsi, mwangamize ntsi. Mwandzo mredjeze wana razaya dingoni, sho wahanyu mwazaya nde mtsodjuwa hundra mana. Sho watru sisi razaya apvaha, nga watru ngwadjo heze ntsi. Hauka owahanyu kwana heza ntsi, hauka wale mafa yahanyu. Hauka mbaba yahudi, na mdzadze yahudi, wetso za mwana yahudi. Mdzadze dhwalimu, wetso za mwana dhwalimu. Mbaba dhwalimu, wetso za, na msomeso wana hanyu hata. Mrenge ze bourse. Na mle mali hata sha mumlapvoni. Wallahi. Hata wallahi. Wa billahi wa rasulu. Kamna uka ndro rani nyo wana hanyu. Haina mndru yangamize ntsi yahatru, Mnyezi Mungu ngudjo mwenesani utungu. Hauka mredjeze ntsoma yahatru dingoni. Mredjeze unono wahatru dingoni. Sha rikantsi pvanu. Rimnikani Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauka nde mwendza mdri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.